Hello, sopite ho, nabonchauvin video thah a thusim thah ngai dingin kahin lem kit uvin. Tuni a hin thilha thusim hitalouvin, lungset umtah thusim khat ana ngaikhom kit utin, aban lang tengle thilha thusim ihin bol kit diu hitan tin, tun thusim chu ana ngai pan taute. Kho khat na hin kum 5 vel a chapang Gogo kiti khat hi aumin, ama hi nu thu pa thu ngai tah ahin. Avangsetna tah khat chu anu hi achung agih in, apa hi ju le sa a lop mi ahi jeh chun, nikhat jengcha jong limgeh in in ahung vailhung khapon, khampum pum in in ahung vailhung jin, in ahung lhun tengle anu hi avo jin, aheng eng in abol jin ahi. Aman jong anu thohgimna ho chu avet teng alai ana jin, ache a apa koma anu chu avoh louna dinga agasei ji le apan, "Chapang, nang hil thei kahi ham?" tia ama pumpum a ahin voh tha ji jeh chun, aman jong anu thohgimna chu mitlhi pum a avet tilou chu bol ding dang aneipon ahi. Anun jong ajipan abolna ho chu athohgim lheh ji teng dalha a kikhenpi ding lung jong agel jin hinlah, achapa khankho ding tonan athoh hamham jin ahi. Phat le nikho che dungjuiyin Gogo nu jong ana vah phat ahung lhing tan, chanu khat ahinin amin Kikim asah tan ahi. Ahinlah Gogo pa vang aji achate iti ham ti jong donlou khomin ju le san akibol jingin ahi. Phat le nikho che dungjuiyin Gogo nu jong anao nei kal lha 2 ahung lhing tan, phatah a kijen a kisasa a nao nei ahilou jeh chun anao nei chu anatpin athohgim lhehpi jengin ahi. Gogo nu jong anatna chu alel cheh cheh jengin, ajipa la inlam loulam donlou khomin ju le san akibolin, hitichun hinkho nom amang jingin ahi. Gogo la chapang ahi jeh in alainat lheh vangin alona ji ahepon. Gogo nun jong adamdoh jou talou ding ahi chu akihet phatnin, alupna a konin achapa chu akou naijin hitin aseitan ahi. "Boi, ven, nanu kei hi damdoh jou ding kahi tapoi. Kathi nung teng itobanga hinkho naman ding vang kahepoi. Nanaonu hi khonung tengle mi hetthei, mi jathei, tohmun lentah nei, mi lolhing tah khat nahin so dingin kakhut hi tuin lang kihahselin," tin akhut ahin lhangdoh tan ahi. Chuin Gogo in jong akhut atuin anun asei bangin akihahsel tan ahile, hitah chun Gogo nu jong alaichan in ahaitan paipai tan ahi. Gogo in jong tongdon theilou anu lungdamsa kolin akapkap jeng tan ahi. Hichea pat chun Gogo in jong anaonu chu ngailutna le khotona neitah in ahin kisinin, a school kai jong ngah in anaonu khankho tonan hinkho ahin mang pan tan ahi. Ahinlah avangset umtah khat chu anu thi a pat apa judon jong akibe cheh in, anu umlou phatnin Gogo chu apan a-engbol ji lheh in ahi. Anu thi jou lha 3 jouvin apan jong ji thah ahin kipui tan ahile Gogo jong chu alunggu in, anu angaina jouse chu anu thah nu chungin silpon bang bang tange tin kipah tah in aum tan ahi. Anu thah nu chu jinei sa ahin, ajinei masatna a achapa Lenpu kiti khat jong ahin kipui in hinlah Gogo in hiche anun ahin pui achapa jong chu athet deh pon, apenpi anao bang bangin agelin, anaonu toh ama chu ahin sasah pan tan ahi. Anu thah nu chu nikhat nini Gogo lungset le ngailu bang kisan ahin limbol pan tan ahile Gogo jong anun angailut dan ho chu aven akipah lheh in ahi. Hinlah akipana chu toni alhum jou pon, hapta khat jouvin anu thah nun Gogo chu ahin engbol pan kit tan ahi. Anu thah nun Gogo chu nidan khat jengcha jong kicholsah man louvin sohgoi jin agoi in, chapang toh thei, chapang toh mo thu um louvin atohsah jingin ahi. Anu thah nu ahung chenlut kal lha 4 jou ahin lungthim phalou ahin gel pan tan, Gogo nodohna ding lung ahin ngaito pan tan ahi. Hiche keiman kahin jong hilou jongsan pa hi hiche lai insunga um laisen kachapan itih nin nei le gou lo thei ponte atin, nodohna ding lung ahin ngaito pan tan ahi. Aman jong Gogo chu kamdam onemin, "Boi, Go, hung te khat vei," tin aseiyin ahile Gogo chu ahungin, "Ipi ham henu?" tin aseiyin ahile aman jong, "Boi, lel jong nalel ding ahin, hiche bongnoi hi donin," atin, achapa Lenpu don dinga akoi bongnoi chu adonsah tan ahi. Chuin Gogo in jong kipah tah in chapang ahi jeh in khonung khoma ding gel louvin akilah in adon tan ahi. Chuin kamdam onemin Gogo koma asei kit in sum apen, "Boi, hiche sum hi koi inlang, hin choi in, kathi tengle nan choi ding chu ong," tin aseiyin ahile Gogo in jong, "Henge henu," atin ako tan ahi. Nilhah ahi phat in kham pumpum in ajipa jong in ahung vailhung kit tan. Insung alut lut in ajinu koma, ipi nati ham, nalungnop mo toh ne, tin asei tan ahi. Hichun ajinun jong lunghang tah in, ipi kilungnop mopi ding ham, tin ana sei tan ahi. Nachapa Lenpu don dia kakoi bongnoi jong nachapa Gogou in nakigu a nadon chai kei a, nachapa Lenpun sun nilhum kei a bongnoi don louva gilkel dangchah thoh a um hichu mem. Ken kahinsa kacha banga kagel a khentum beihel a, ngailutna le khotona neitah a kabol le aman hitia ija se louva eibol. Kabag a kako sum jong themkhat ana um taha chu, nachapa khu kouvin lang dong tang alah ham, tin lunghang tah in asei tan ahi. Chuin aman jong achapa Gogou chu lunghang tah in akou tan ahile, achapa Gogou jong chu tijat tah in, ipi ham hepa, tin ahung tan ahi. Chuin aman jong lunghang tah in, suna bongnoi nadon am, tin asei tan ahile, suna anu thah nun bongnoi adonsah jeh chun Gogou in jong, henge hepa, kadon e, tin asei tan ahile, apa chu alunghang val in achapa phelep tah chu abehpeh in ahile, tolin alhu den in ahi. Chuin anu thah nu chun apa koma, sum jong chu dong tang, sum jong chu la ham, atin anu thah nu chun Gogou koma chun, sum jong chu hin choidoh tang, tin asei in ahile, Gogou jong chun tija pumpum in asakhao a kona sum chu ahin ladoh in anu chu ape tan ahi. Apa jong alung ahang val in achapa chu jep tin ajep in, gucha ka in a um thei lou ding, atin achapa chu anodoh tan ahi. Achapan, hepa, kagu ahipoi, kanun eikosah ahi bouve, tia kap pumpum a asei vang chun athusei ho chu imacha alahpeh tapon, voh tin avoh in anodoh tan ahi. Gogou jong anu puldou ding ham, anao puldou ding ham, apa puldou ding ham, helou khop in genthei tah in hinkho amang in, hiche nia pat chun Gogou chu athi ham ahing ham jong akihe tapon ahi. Phatlin kho che dungjuiyin Kikim jong ahung khangkhang in kum 5 ahung lhing in, aloipa toh kichem lele thei, lhai lele thei ding dinmun chu ahin pha tan ahi. Ahinlah anu thah nu chun nidan khat jingcha jong alha kang pon, sohgoi in agoi in, hiti chun toh ding tham ding jouse chu Kikim abolsah jing in ahi. Nikhat hi Kikim jong anu le pa hetlou kah in aloi apaite toh kichem in agavah doh tan ahile, ama sanga senior jep, len jep, chapang themkhat akoma ahung uvin, Kim, na u nangai ji lou ham, na u Gogou, tin ahung sei tauvin ahile, Kikim in jong khoi helou tah in, koi ka u nasei ham, ka u Lenpu em, ka u Lenpu ida kangai da ding ham, kangai nge hih ding ham, tin asei in ahile, chapang ho chun, na u Lenpu kati ahipoi, na u Lenpu chu napenpi na u tahtah ahipoi, na u Gogou napenpi na u tahtah pa chu kati u ahi, tin asei tauvin ahi. Kikim in jong chapang ho koma chun, ipi dinga phatseh a na u nangai lou ham, na u Gogou tia neidoh jing u ham, tin asei tan, lungdong tah in ama jong aum tan ahi. Kikim jong in ahung lhun lhun in anu thah nun lunghang tah in ahin kouvin, numei hoiya navava ham, toh ding tham ding helouva, atin ahouse tan ahi. Kikim jong apa koma ache nai jin, hepa, kaloi hon na u nangai lou ham, tin eidong jiuvin, ka u Lenpu em kati le, na u Lenpu kati ahipoi, na u Lenpu chu napenpi na u ahipoi, na u mong mong, na u Gogou, tin eisei jiuvin, hepa, ka u Lenpu hi kapenpi ka u tahtah hilou ham, adang kapenpi ka u tahtah um ham, tin asei tan ahile, anu thah nu chu mi jong ama le ama kiman e ti ahin thon. Molkang ahin kilah in Kikim chu voh tan avoh in, kholai in vah vah in lang nahung lhun teng le hiche thu bou chu sei jing in lang, na u Lenpu hi napenpi na u mong mong hilou le ipi ham, kholai thusei tahsan hih in kati lou ham, tukal hiche tobang chu nasei kit na le hiche sanga hat joh a hi mol naneh ding ahi. Chen lang toh ding ho, tham ding ho jouse kakitoh chai in, tin asol tan ahi. Hiche nia pat chun anu thah nun jong lungthim phalou tah ahin gel in, hiche laiya kium laisea hiche Johnson pa naonu hin a upa jeng jeng thu bou asei in, atin lung agel in achai chai nan, ajipa hi jol a hiche lai in mun hi ju a, amaho kholang joh a kichonpi dingin ahin gel lha tan ahi. Ajipa chu aman jong kamdam onem in ahin jol tan ahile, achai chai nan ajipa chu ahung nom in, atil a pat ana um jing nau in mun chu ahin ju uvin, ajinu te kholanga joh ahung kichon tauvin ahi. Amaho jong hiche lai ahung um kal chu lhakhat ahung lhing tan, a inkom teu in a chun Kikim toh kileng hidinga ginmo numei chapang Hoineo kiti khat aum in, Kikim in hiche Hoineo chu school a ache teng le gal a kona thangse tah le otcha pumpum a avet ji chu Hoineo in jong amu phat in, Kikim chu anailut in ahouvin, hitichun amani jong ol ol in ahung kihou lhon in, loi le pai phatah in ahung umdoh lhon tan ahi. Kikim in jong aloinu Hoineo koma chun school kai nom dan thu ho asei jin, chule aloinu Hoineo chu akidoh in ABC ho chu akham kham in ahung kijil pan tan ahi. Anu le apa koma sei jongle anu le apan akaisah lou ding ahet jeh chun sei jong asei pon ahi. Hoineo in jong aloinu Kikim hahsat dan le school kai nom dan thu ho chu anu kom in jong asei tan ahile, anun jong apuna lheh jeng in ahi. Nikhat hi Hoineo nu jong Kikim nu le pa koma ahung in, nachanu hon hi, Kikim hi, school kaisah ding nanop lhon lou ham, lekha nathipsah nom lhon lou ham, tin asei in ahile, Kikim nu thah nu chun mipha bang kisan, kikaisah nom a, sum le pai hahsat jeh a kikaisah thei lou, kikaisah jou lou, iba kilo ding ham, tin asei in ahile, Hoineo nu chun hitin ahin sei in, nakaisah nom lhon ahile, sum le pai ding chun lungkham lhon hih in, keiman vesui ing kating, government school khat a nangnin phalna neipeh lhon pole, amin khumpeh nange, tin Kikim nu le pa koma chun asei tan ahi. Kikim nu thah nu jong chun Kikim chu school akaisah nom lou vang a chun mi masanga apha bang kisa, sum le pai anei lou jeh a akaisah jou lou dan thu a aseidoh ahi phat na chun, ama jong kilep thei tapon, achaichai nan Hoineo nu sei bang chun anom in ahi. Chuin Hoineo nun jong Kikim chu government school khat a amin akhumpeh in school akaisah pan tan ahi. Hoineo le Kikim jong ajing a pat na chun school a dingin ahung kilhon khom ji lhon in, a school hon akibah lou vang chun lampi akibah jeh chun ahung kilhon khom ji lhon in, Kikim school anai jep jeh chun Kikim aum den jin, Hoineo ache pai pai jin, kikhen teng le Kikim in ana ngah kit jin, in langa dingin ahung kilhon khom kit ji lhon in, hitichun phat le nikho achal chal in amani jong matric exam pe dingin ahung kigo lhon tan ahi. Kikim jong genthei tah in insung natoh toh lekha sim ahin kom in, anu thah nun sohgui in agoi in lekha simna ding manpha jong ape ji pon. Hijeh chun anu le apa te ho imut jou nungsang teng aman lekha jan pung 2 gei gei asim jin, asim chai teng chomkhat akichol jin, jingkah kho hung vah lhah lhah le akithou kit jin, tuikhai, lhong jut, adang dang abol kit jin, bu ahon jin, ahon min teng inkote bu anehsah jin, chujou teng le aman anen, aneh chai teng le school a dingin ahung kigo jin, hitichun genthei tah in phat le nikho achal chal in matric exam jong ahin chai tauvin ahi. Exam result kiphon ni ahung hitan, Kikim in jong dipdap pum in a result chu aven ahile, first position a ahung chu ahin mutan, chule kipa um tah khat chu a school uva dinga jong topper ahi chu aloi apai te hon jong ahin seipeh un, akipapi thei lheh jeng un, chule oja hon jong Kikim chu akipapi thei lheh jeng un, ama jong kipanan adimset in ahi. Ama jong akipa val jeh chun apa lang chu adel in apa chu asam tan ahile, apa chun lunghang tah in, "Ipi ham? Ipi ajeh pol beh la mi namo kou kou ji ham?" tin ahung kisen tan ahi. Kikim in jong tija pumpum in apa koma exam a apachan dan thu ho chu aseipeh tan ahile, apan kipapi malah in, "Exam thu, lekha thu kakom in sei ji hih in kati lou ham, gangchel in potdoh in," tin ahung kisen tan ahile, Kikim jong kiphalam tah le tija pumpum in apa a kona chun ahung potdoh tan ahi. Kikim jong matric exam a a performance ho le school a dinga minphatna ahi jeh chun kipaman in school neiten 11, 12 jong hiche lai muna chu free a sim thei dingin aseipeh tan ahile, Kikim jong kipah tah in 11, 12 chu hiche lai chun ahin sim in, 12 exam jong ahin chai in, mi gunchu ahi tatou in lekha jong athem in, 12 exam a jong chun matric nga bangin position holder le topper a chun ahung pang kit in ahi. Ahinlah avangsetna tah khat chu aban sim be ding atile 12 chan gei bou um ahi jeh chun mun danga akichon lou apoimo tan. Mun danga akichon le sum le pai a atosot ding anei lou jeh chun aban asim be thei lou ding akihet tan. Ama jong akigel in anop ada bep in 12 chan a alekha sim nga ding chun akigel lha tan ahi. Phat le nikho, kum le lha jong akihei in college kai phat jong anai tan. Nikhat hi Hoineo in aloinu Kikim koma admission bol a aga kilhonpi ding chun asei tan ahile, Kikim in jong aloinu chu aga kilhonpi in admission ahin bol lhon in abol chai phat lhon in ahung kile lhon tan ahi. Chuin Hoineo in jong adong in, "Kim, aban sim be ding nanop lou ham?" tin asei tan ahile, Kikimin jong, "Neo, ka insung dinmun, condition nahet chula, itin donbut hen tia neidoh ham? Hichan kaphah theina jong nanu le napa tosotna jal ahin, amani chunga kakipana asangin, hinlah, hichea pat nanu le napan kachunga sum le pai tamtah suhlut kit hon ding vang kagel theipoi," tin aseiyin, amani jong inlanga ahung kile lhonin ahi. Ahung hung lhon le amasang lhona car hoitah khat ahung kingan, car a kon chun gollhang mel hoitah khat, smart thena kivon puma aloi mi ni toh ahung kumlhah chu ahin mu lhon tan. Amanin jong mihaocha khat, mi boltheicha khat ahi ding chu ahe lhon tan ahi. Hiche gollhangpa chun amani koma, "Hi sister, tuni kapen ni, ka birthday ahi, tatuin kithopi nan, 10, 20 cha hijongle hiche ticket hi neikahpeh lhon o. Hiche ticket nakah hi kisih lhon pon nate," tin aseiyin, Hoineo chu ave tan ahile Hoineo chu akinungkhin in, "Sorry, nom mosa hih o, ken kah thei ponge," tin asei tan ahile, gollhangpa chun Kikim chu aven, "Sister, nang neikahpeh o," tin. Kikimin jong asakhao chu amaiyin ahile, 10 tahbeh chu aumin aladoh in gollhangpa chu apen, "Happy birthday to you, kakithopi theina lah adang imacha aumpon. Lhom lheh jongle kipah tah in neisanpeh o," atin aseiyin, chuin gollhangpa jong chun kipah tah in 10 chu alan, ticket chu apen, Kikim chu akahsah tan ahi. Chuin Kikimin jong ticket chu alan, khat chu amoh kah jengin ahile, gollhangpa jong chun kipah tah in aven, ticket chu aloite ni apen, sign abol tan ahi. Chuin aloite ni jong gari sunga alut lhonin ticket number toh kitoh chun parcel neo khat ahin domdoh lhon tan ahi. Gollhangpan jong parcel chu alan, Kikim apen, "In nalhun tengle bou hongdoh in, asunga um jouse chu ipi hile tunia pat nanga a ahitai," atin aseiyin, chule, "Keiho jong aban che kit tauvinge, midang ticket kah ding gol be kit uvinge," tin aseiyin, chuin Kikimin jong, "Kakipah e he o," atin aseiyin, amani jong ahung kit lhon tan ahi. Ahung pum lhon chun Hoineovin jong mai hoimo thim tah in, "Kim, asunga chu ipi jong um ding ham? Ahat tah a mithai chang khat chang ni um le hin," tin, "Tulai mihemte mong mong hi bol ding jong ahet lou hitante, hiche pou mi lah a kibol," atin aseiyin, aphun toh thon ahung hung lhonin ahile Hoineo te in chu ahin pha lhon tan ahi. Amani jong insunga alut lhonin parcel chu ahongdoh lhonin ahile, achunga chun lekha khat ana umin amani jong asim lhon tan ahi. "Tuni kapen nikho ahi tatua, hiche box sunga thil um jouse mi vangpha nang chan dia abona kapehdoh ahitai," tin akisunin. Chuin box sung chu ave lhonin ahile, plastic voma thil ni kichun aum chu ahin mu lhon tan, Kikimin jong amasapen chu alan ahongdoh in aven ahile, touch screen phone hoitah khat ahi chu ahin hetan, akipah valin asung chu ave kit in ahile, SIM card jong khat aum chu ahin mu tan ahi. Kikim jong akipah valin athilmu chu atahsan theipon, Hoineovin jong phone chu atah ham ajo ham tin aven ahile, atah ahi chu ahin hedoh tan ahi. Chuin Kikimin jong kipah tah in khatpa jong chu alan athamin ahile, asunga lekha tobang sa thetna aum chu ahin hetan ahi. Ahongdoh in aven ahile, asunga envelope khat ana umin, envelope sunga chun sum sata akikoi chu ahin mu tan ahi. Chutah chun akingdot jengin akipah valin alhilong leuvin ahi. Hoineo jong alung adongin akipah in athangset toh thon Kikim koma, "Kim, nang vang navangpha vale o, kei jong ticket chu khat beh kana kah le phata dinga," atin ticket akah lou chu akisih in ahi. Kikim koma, "Kim, nanu le napa hetsah dan, achuti loule ju don nopna lekha kap nopna bep seuva aman kit lhon ding ahi, chusanga chun nalekha sim ban jom nan mangin," tin aseiyin ahile, Kikimin jong aloinu thusei chu agelin dih asan, anu le apa hetsah jongle anu le apan ju don nopna le lekha kap nopna bep seuva aman ding chu ahen, anu le apa hetsah lou dingin akigel lha tan ahi. Chupet tah chun Hoineo nu jong ahung vahlut in, Hoineovin jong thil umdan jouse chu anu ahetsah tan ahile, anun jong kidang asa lheh jengin ahi. Hoineo nun jong Kikim koma, "Boi, Pathen in nagentheina nahetpeh ahi. Naloinun asei ma bangin nanu hetsah dan lang, chusanga chun nanu le napan ahet kah in naloinu toh college a admission bol in che loi lhon in," tin asei tan ahi. Ajing athai in Hoineovin jong Kikim chu apuiyin ama kaina college a chun admission abolpi tan ahi. Admission abol jou lhon in college form a man dingin form acho lhon tan ahile, form acho jou lhon a jong chun Kikim kimanchahna kham sum themkhat aval nalai in ahi. Kikim le Hoineo jong college khat a kaikhom ding ahi lhon tah jeh chun akipah lheh lhonin college kai kal angah lel lhonin ahi. Phat le nikho achalin college kai phat ahitan, Kikim in jong college kai kal ana ngah lel ten jeh chun college akai pat ding ni chun matah in akigocha in Hoineo te leitol a dingin Hoineo chu asamsam jing tan ahi. Hoineo in jong insung langa kona, "Kate, kate, kate, nangnu jong hi i nahet jongle nakiloh hen hun ji e," tin aphun toh thun ahung vahdoh tan ahile Kikim chu amu chen in ahi. Kikim chu aven ahile a uniform chu akilompi lheh in, chuni a chun Kikim melhoina chu ahedoh bim in ahi. Kikim in jong Hoineo koma, "Idia nei chuti vet ham, gollhang nahi sah ham?" tin asei in ahile Hoineo in jong, "Kim, nakilom sel jeng e, tuni chu namel ahoi dan," atin asei in, "Kei bon hitia kangol thei le gollhang ho iti da ding ham?" tin asei in aloinu chu adai tan ahi. Chuin Kikim in jong, "Hung o, thu natam sei val e, nang jong nakilom sel e," atin kipah tah in college lang chu ahin del lhon tan ahi. Phat le nikho achalin Kikim jong mi melhoi, mipha, miching, lekha them ahi jeh chun phat chomkhat louvin aloi apaite le ajilkungte ngailutna le ngaisangna chu ahung chang pai in ahi. Gollhang hon jong hoi asah thei jeh u chun akichu tho jeng uvin ahi. Alangkhat a hiche class a chun Mimin kiti gollhang melhoi tah, khankho nunkho hetah, first le second position lhaso le hila tuh jing khat, achih athepna ho jeh a nungah tamtah in angolpi u gollhang khat jong aumin ahi. Hiche Mimin chun Kikim amu apat alungsung atongkha lheh in, a itia nungah ija sep lou pa, nungah hon anung adel lele pa chun Kikim amu apat umji touji ahetapon, Kikim nung chu aguhguh in adel lele pan tan ahi. Mimin le Hoineo chu a itia pat school kaikhomsa ahi jeh chun akihethem to lhonin, Hoineo a kona chun Mimin toh Kikim jong chu ahung kiheto lhonin loi le pai in ahung um lhon tan ahi. Kikim kom nai theina ding tin Mimin in aloipa chu adah acham louvin apui jin, college kikhen khen le Kikim le Hoineo chu adah acham louvin a car a chun in geigei in agathah jin ahi. Ahinlah Mimin jong miching ahi jeh in keiha nailut val, keiha thah val le kadeichat nau hi hedoh khante atin, athah nom ji lheh vang chun kah lah lah le alou thei lou ahi teng le bou agathah jin ahi. Alangkhat a Ngampu le aloi ho jong chu college lampi panga chun atou uvin, khamthei aneuvin akihoulim uvin ahi. Alah uva kona chun mi khat in, "Boss, college a melthah pahcha khat athah akeh e tiu chula, ahoidan jong chu sei minthang uvin," tin aseiyin ahi. Khat in ahin donbut kit in, "Ahoidan asei minthang chu imacha ahipoi, mule chun ichan a hoi ahi chu nahet ding ahi," tin aseiyin akiheijin ahile, gal a Hoineo le Kikim ahung phei chu ahin mutan ahi. Chuin, "Boss, boss, chu khula pahcha asei minthang chu," tin Ngampu chu avetsah tan ahi. Ngampun jong aven hoi asa lheh in, "Khat khu Hoineo la ham?" tin aloi ho komin aseiyin ahile, aloi hon jong, "Henge boss, Hoineo ahi," tin ahin donbut un ahi. "Amin ipi ham?" tin adong kit in ahile, "Kahepouve boss, Hoineo kidong le henante," tin aseijin ahile, Ngampun jong, "Hin puilut un," tin aseitan ahi. Alangkhat a Hoineo in jong Ngampu le aloi ho chu amu phat in ahung ki-im chet in alungthim a, "As, choloi toh kimaito kit ding vang," tin asei. Chutah chun Kikim in, "Neo, ipi ti ham?" tin ahin seiyin ahile, Hoineo in, "Ima hihe, chen che te," tin ahung kit lhon tan ahi. Ngampu te ho kom ahin phah phah lhon a chun, "Neo, khatvei hung lut pa lhon o, boss pun nakou lhon e," tin asei un ahile, Hoineo teni jong thase pumpum in ache nai lhon in ahi. Ngampun Kikim chu phatah in aven, "Asei minthang hi dih ahila, kei chun la namo asei sei u ham katin," atin, Kikim koma, "Nao, namin ipi ham?" tin adong tan ahi. Aman jong, "He o, kamin Kikim ahi," tin ahin donbut tan ahi. Chuin Ngampun, "Namelhoina jong Kikim, natahsa jong Kikim, namin jong Kikim, akim a Kikim chu nahi jenge," atin. Hoineo koma, "Neo, naloinu hi phaten vesui tang ong," tin aseiyin ahile, Hoineo jong kijatah in, "Henge he o," tin adonbut in ahi. Chuin Kikim koma chun, "College phatecha in kai lhon in lang, chingthei tah in hinkho mang lhon in lang, neilunghansah lhon hih in. Nahet ding khat chu, hiche college a hi kei thu nel ding le behlha ding koima umlou ahi, ti hi nahet lhon ngai ahi," tin aseiyin ahi. "Naboina nahahsatna aum jongle neihin hetsah jeng thei ahi," tin aseiyin, "Khai, nache thei lhon ahitai," tin aseiyin, chuin amani jong hiche lai a kon chun apotdoh lhon tan ahi. Ngampun kei a ding hi, hiti chan college kong kai lou sunga koibang khat toh in vet khel a, ana vet kha jongle akal avet louna dingin hetsah uvin. Chule, koimacha poupou in jong amo anei louna dingin jong hetsah uvin, kei a ding ahi, tin aseiyin. Chuin alo hon jong, henge boss, atiuvin, amaho jong akile tauvin ahi. Ahung pumpum hanin Kikimin jong, Neo, ama chu koi hijong? Kim, amin Ngampu ahi. Numei chunga jong case ijat ham khat anei a, jail ijat vei ham khat lut ahitan. Hinlah apa chu businessman lentah, mi bolthei tah ahi jeh in, apa neo jong minister ahin, hijeh chun jail a nidan khat jeng jong um man louvin, apa tenin ahuhdoh pai kit ji honin, ahung doh pai kit ji te. Hijeh a chu nang jong ama a kona themkhat nakichih thei jep angai tai, tin aseiyin, amani jong in ahung lhun hon phatnin akikhen hon tan ahi. Kikimin jong lel lheh jongle bol ding toh ding ho jouse chu aman abol a, atoh lou le toh lou tham lou a aum ding jeh chun, ama jong akipei khu chengin insung natoh ho chu abolin, tui ho akhai dimin, bu ho ahonin, ahon min phatnin an akineh doh uvin. Anu le pate ho imut chu angaiyin, aman lekha asim kit tan, phat ageisang phatnin ama jong akichol kit tan ahi. Langkhat langa SP Mangcha le a team hon jong nidang bangin duty abol un, lamlen a gari lhai lai ho chu check abol un, gari khat ginmo umtah in ahung lhai in SP Mangcha te hon jong akham uvin. SP Mangchan, hoiya nache got ham, tin aseiyin ahile, asunga toh chun, Sir, kaloi ho khat koma kagache got u ahi, atin. Police ho chu asondoh uvin gari a chun ajam tauvin ahi. Chutah chun SP Mangcha te hon jong gari akimat un adel tauvin ahile, phat chomkhat adel jouvin agaman tauvin ahi. SP Mangchan jong lunghang tah in asunga um sese chu akai lhen, ibola najam ham, ibola najam ham, tin avo tan ahi. SP Mangchan jong anoidoh ho koma, Inspector, gari chu check bol tau, tin thu apen, amahon jong check abol tauvin ahile, Inspector pa chun, Sir, drugs ahi, tin ahin seiyin. SP Mangchan, O, cheba najampi uve ta hoi. Gari sungin hengtung uvin lang station lang ahin pui tau, tin thu ape tan ahi. Station ahung lhun un bahse jeh min ajeh mun thu chu akhol pan tauvin ahile, businessman haopu a ahi ding chu ginmona sangtah ahin nei tauvin ahi. Ahinlah amat theina ding proof, evidence kicheh tah aumlou jeh chun ima alo thei pouvin, cheu henlang gaman jongleu asum apai le anaopa minister pan a power mangcha ahuhdoh pai ding chu aheuvin, amahon jong alona ji helouvin amo um tauvin ahi. Athilmat na chu international market na a price aveuvin ahile 12 crore man ahin, SP Mangcha jong lungdong tah in aumin alungthim a, Haopu, nikhat le vang kakhut na nahung lhah tei ding ahi, atin. Ama jong duty akichai phatnin inlang kile tan ahi. Kikim le Hoineo jong college a lunghimo tah in ahung honin, itile Ngampu akikimaitopi dem ati honin, Ngampu mu louna dingin akichel lele honin ahi. Break ahi phatnin Mimin le aloipa Thangcha chule Kikim teni toh canteen a coffee don dingin akiteptoh chen uvin, canteen lang ajon tauvin ahi. Amahon jong coffee adon un akihoulim lim uvin ahile, Mimin in jong, E Kim, lekha nanei lou thu kajan, ken athop thop ma man louva kakoi sanga tia, phat diham tia, nang dia kahin choipeh ahi, atin. Textbook themkhat ape tan ahi. Chuin Kikim in jong aloinu Hoineo chu aven, textbook chu akilah in, Kipa um e he o, atin anuiseu tan ahi. Chuin break akichai phatnin amaho jong class langa din ahung kipatdoh kit tauvin ahi. Aloipa Thangcha chun Mimin chu aga mitsi at jot in guhthim in, Michate vang tila nungah imacha dih ati lou ham kati le, nungah ahin hetdoh tah in jouse jong ana them pai jenge, tin aseiyin ahile, Mimin chun akam asip peh pai in, Shh, olsei ta, min ajah ding chu, atin. Chupet tah chun Kikim in, Umin, hoilang nache got hon ham, tin aseiyin ahile, ajot non chu classroom lang ahilou phatnin ajachat man honin, Washroom lang khatvei kache pai pon hon nge, nangni ana lut masa hon tan, tin aseiyin, chuin Kikim in jong, Ole la, atin amani jong classroom a alut hon tan ahi. Mimin in jong aloipa Thangcha chu jachat tah in aven, Thangchan jong textbook ho chu ama ding monga nahin choh helou ong na, tin aseiyin, Thangcha jong akha sudot in, Um, atin. Hitah chun Thangchan jong aloipa Mimin chun Kikim alungset mong mong chu ahin hedoh tan, chuin Mimin in, Hung o, lut tate, atin amani jong classroom a dinga chun ache hon tan ahi. College kikhen in Kikim le Hoineo jong kenga ahung hung hon in ahile, Mimin le Thangcha chu akom hon a ahung kingap hon in, Mimin in, Hung hon o, keini nung thah hon nge, tin aseiyin ahile, Kikim in, Akhoh hih e, umin, vaking toh gomin ol ol in keini kianga che hon tange, tin aseiyin ahile, Kikimin hitia asei phat chun Mimin jong aha sei nom pon. Chutah chun, ale la, keini na masa hon tange, atin, amani jong ache pai pai hon tan ahi. Amani jong kihoulim toh gomin kenga ol ol in ahung honin ahile, lampanga Ngampute ho adimset chu ahin mu hon tan ahi. Amanin jong kingaise tah in, as, ati honin, hung o, che loi loi hitin, kheldoh loi loi hite, ati honin, ahung loi loi hon tan ahi. Ngampute ho kom akhel ding kon hon a chun Ngampun, Kim, khongaite, kasei nom khat ume, atin Kikimin. Ipi ham nasei nom, kakino hon e. Ngampun, tuni college a nakimudoh lou jeh a chun nahung hon lou ham katin, ama hi la nahung hon in, atin. Kalungsetna, kangaina hi neihetpeh le chun katia kana ngah ahi, atin. Kikimin, he o, nomo sa hih o, kei hiche lang chun kalung alut hih e, atin, aloinu Hoineu koma, hung o, che hite, atin. Ngampun Kikim khut chu atuin, khongai hon te, atin. Kikimin jong lunghang tah in akhut chu asat lheh in, ina numei u le nao nanei lou ham, pasal nahi le numei jaji hen lang mo toh khah khah hen, atin. Ngampun, numei hijat kanunga kicheng hite, kingai hite tia eidel lele jouse nungsuna ima hilou, nang pentah koma kalungsetna kangaina thu kasei hi, nang jong ichan a vangpha nahim kigel in, atin kiletsah tah in asei tan ahi. Kikimin, kicheng hite, kingai hite tia nadel lele ho toh chun kicheng in lang kingai jin. Kei la nadel lele ho le in kajao pon, atin aloinu koma, hung che hite, atin aloinu khut chu atuin ahung hon tan ahile, Ngampun jong Kikim khut chu atuin, Kim, khongai tadin, atin. Kikimin jong akhut chu asat lheh in lunghang tah in Ngampu maichang chu abehpeh tan ahi. Ngampu jong anuiyin, kathunel ding, kachunga khut lha ding, penglou lai ham kati le tunin kachunga khut lha le kathunel a, chong chu numei, numei nahangsan e, nang tobang kahol nahi. Kei a ding nahilou le koima a ding hipon nate. Ol a kisei nanop lou le iba ilo ding ham, atin aloi ho chu thu apen, Kikim chu amatsah tan ahi. Hoineuvin jong panpi ding ati le asondoh in, Kikim jong akitomin panpi ngaichan apengin ahile, akom vel a mi ho jong chun Ngampu akichat jeh u chun anailut ngam pouvin ahi. Hichun bike na pasal mi ni ahung kitol in akom u ahin phah a chun bike anga hon in ahung kumlha hon tan ahi. Kikim jong akitomdoh in alhai jel in mi teni nunga chun akisel tan ahi. Ngampun, hei gollhang, koi ni hon a kalampi tingtan a napan hon ham, gangchel in nache chena dingin che hon in lang, numeinu chu nin pedoh hon in, atin. Mi teni chu upoh le hel in ading hon in, Ngampu loi ho khat chun, hera, ading nalai hon ve to, atin anailut in, akhen in ahi a le mipa chun akhut chu aman in ahin chon lhu tan ahi. Hichun moltum khat chu kiman in Ngampu le aloi ho chu loi le bong jep in ahin ban jep tan ahile, mipa chu athahat lheh in chuna chung chun a moltum thingtum apat ahi tah jeh chun Ngampu te ho atamjo vang u chun anailut ngam pouvin ahi. Achaicainan Ngampu te hon athoh jou lou phat un ajam gam tauvin ahi. Hichun mipa jong chun moltum chu tolsenan anei in aloipa toh chun akitol mang pai hon tan ahi. Kikimin jong hou ding ati le ahou man pon ahi. Hoineuvin jong ahin nailut in, Kim, nakisuhkhah am? Ima kati hih e. Hung o, che loi jeng hite in langa, atin amani jong in langa din ahung kipatdoh hon tan ahi. Ngampu te ho jong chomkhat ahung jam jouvin Ngampun aloi ho chu aban ban in abeng in, najongsan diuva min loi le bong jep ma ijep ma chu thinggo kitung banga nakite pet put uva nei chu ti vet u ham, atin alunghang tan ahi. Aloi hon, boss, keiho jong nang tobanga kahin nom u hi chu, min thingkeh dung pei vai pei tho chu iti kahin nailut diu ham, atiuvin. Ngampun jong aloi ho chu abeng kit in, kum hiti chan ju le sa a kavah uva, nadudu kanehsah uva, nadeidei kachohpeh u chu hiche tobang bep seu seina ding ham, atin a-eu jah tan ahi. Alah uva kona chun mi khat in, boss, ken hiche numeinu chu kahe e, atin guhthim in akol in aseipeh tan ahi. Ngampu jong anuiyin, hehe, achuti le ibola ijol jol uva, ada sasa imat mat diu ham, nom le da le keiya ahi thotho ding chu la, atin. Amaho jong phot cheh cheh in in langa dingin ahung kile tauvin ahi. Kikim jong in ahung lhun in, alel tah chun, athilto ho tah chun ahile alunggel san val jin, adammo leuvin, lupna chung chun akijam tan ahile. Anu Thahnu chun ipi toh ding tham ding helouva, hiche lai chu ahpul vei banga nakijam jam ham. Toh ding tham ding ho hi koiyin tong hen tham hen nati ham, atin. Kikim in, Henu, kadam thim hih in, kalel val in ka oldom teng bol nange, atin ahile, anu thah nu chun anailut in asambu chingin amanin akai dingin, Nahing nu athi nu chun nasanga len nel jet jet in langkha jet jet in ati a nahil ham? Nang dammo dammo lou kahet lou pi chu gangchel in che nang bol ding toh ding ho khu kachaidoh in, atin. Ama jong avahdoh pai pai tan ahi. Kikim in jong anu thah nun a-engbol lheh vang chun anel nan kamcheng khatcha jong keh louvin, alunglel lheh vang chun alhiso toh alainat toh thun bol ding toh ding ho chu abol in ahi. Jan ahi hi in a inkote imut gam phat in aman jong lekha sim ding tin lekha ho chu aladoh in ahile, anu thah nun abolna chu alaina val in lekha sim ji jong ahe tapon ahi. Ama jong kingaise tah le lhase tah a aum lai a chun, akoma akoi phone chu ring ahung gingin aven ahile unknown number ahin, aman jong thase pumpum in alan. Hello, hello, koi jong chu hia, mi phone kibol ji a, pao jong kipao ji lou, atin phone chu akoi in ama jong alel thim jeh chun akichol tan ahi. Ajingkah matah in athouvin bol ding tham ding ho chu akibol chai in, college a dingin akigodoh in aloinu Hoineo te in lang chu ajon tan ahi. Aloinu koma, Neo, tuni kei college hung da tange, jan hi ithilto u toh ahile, lel jong kalel in dam jong kadam thim hih in, in a um leng kanun kichol man lou a eilha ding jeh a, college che dan a kakisah a, nangho in a kichol a hung kahi, atin. Insunga chun alut tan ahi. Hoineo in jong aloinu Kikim chu aven ahile, alainat val jeh a amitlhin atum chu amun. Hoineo in jong aloinu chu agimpi lheh in ahi. Hoineo nun jong achanu koma, Boi, tuni nang jong college che da jeng in lang naloinu hi umpi jeng in, achuti lou le kingaise val ding ahi, atin. Aman jong Kikim thohgimna chu ahet jeh a chun anu komin, Henge henu, atin college che lou dingin akigo tan ahi. College langa Mimin in jong Kikim le Hoineo amu lou phat in a college kai jong anom pon, amani holnan akhodah lele jengin ahi. Langkhat langa SP Mangcha jong station a aum pet laitah chun telephone ahung gingin aman jong alan chomkhat jouvin akoiyin, Inspector, atin asam tan. Hitah chun Inspector pan, Yes sir, atin. Mangchan jong, Tutoh chun telephone in bol un, gamla a dead body um e tiuvin, na team ho toh che uvin lang investigation gabol un. Case in charge nang khut a kakoi ahi, atin. Inspector pan jong, Yes sir, atin, a team ho toh kipatdoh tauvin ahi. Amahon jong dead body chu recover abol un, proof evidence chule sample ho chu collect abol tauvin ahi. Akom vel a mipi ho chu adong uvin ahile, koiman kahe e, ama chun atha ahi tin asei thei tapouvin ahi. Amahon jong dead body chu postmortem dingin apouvin station langa ahung kile kit tauvin ahi. Mangchan jong, Inspector, ginmo thei ipi ipi namudoh uvem? Sir, phatah in investigation kabol un, ginmo thei imacha vang kamudoh pouve, hinlah atahsa chungin hiche notes vang hi ana um e, atin. Mangcha chu apetan ahi. Mangchan jong notes chu asimin, atoh tham dungjuiya achan dia lom gotna kipe ahi, Stephen, tin akisunin ahi. Mangchan jong, Inspector, Stephen case hi adang jong um ahile akilom e, atin. Inspector pan jong, Henge sir, masanga government employee mi thum kithana chunga jong Stephen tia kisun case thum aume, atin. Tua chetaiya hi case li ahitai, atin. Chule kakholdoh dan u toh abah le, tua pa jong hi masanga ho banga government employee criminal record corruption case nei ahivang, court in bail apea alhadoh ho ahi, atin. Mangchan jong, hiche Stephen hi koi hia, itile intelligence agency khat chabeh jengin jong numei hi pasal hi jeng cha jong asei theilou ham, atin. Wanted list a amin um am? Inspector pan jong, Yes sir, masanga patna wanted list a amin jao ahi. Ahile most wanted list a koiyin lang achanchin thu pe thei thei reward na 10 lakh jong koi tha in, atin. Inspector pan jong, Yes sir, atin. Mangchan jong alungthim a, atha ho hi athi dia lom ahi, ahin uva crime punbena ahi sanga athi u chu phajo ahi, ahinla law and order akhutna achoiya, mi tia atha jeh a hi alou theilouva kihol ahi, atin alungthim in agel tan ahi. College langa Mimin jong akhodah len, mi lah chu amit atol len, ave le len ahile, aloipa Thangcha chun, koi navet ham, tin aseiyin ahile, Mimin jong ngui tah in, ipi dinga college hung lou ham, tin aseiyin ahile, Thangchan jong, kahe hih e, boi ahinte, lamsi kidong le henante atin, lamsi dong dingin ache lhon tan ahi. Lamsin jong, kei jong bah kalungdong a phone kabol le Hoineo chun, Kikim adam hih in keiho in a kaum lhon e tin ahin sei e atin. Chuin Thangcha chun Mimin lungthim chu ahen, Lamsi koma, Lam, iche uva igavil thei diu ham, keini seh seh kache lhon jong anom thei pon tin aseiyin ahile Lamsin jong Mimin chu aven, che thei e atin, amaho jong Mimin gari a Hoineo te in lang chu ahin jon tauvin ahi. Hoineo te in alhun un kot akivun ahile Hoineo chun kot ahung hon in, aloi ho ahi phat chun aman jong kipah tah in insunga akou lut tan ahi. Kikim chu dammon jalkhun chunga ana kijam in ahile Mimin chu alainat lheh in ahi. Amaho jong akihoulim lim un ahile Kikim le Hoineo chunga ngampu khansetna thu ho jong chu Mimin in ahin hetan, ama jong alunghang lheh in, hinlah Kikim chu damsel a in ahung kile thei jeh chun akipah kit in ahi. Chuin Mimin in, Lam, ale nangho ana kihoulim lim uvo, loipa Thangcha toh keini khatvei lai khun gache lhon nge atin, Lamsin jong, umin hung kino jep lhon o tin aseiyin ahi. Thangchan jong, hoilai che ding chu nati hia atin ahile Mimin chun thipbeh chan gari chu atolin, pharmacy amu phat na chun pharmacy mai a chun gari chu akham tan ahile Thangcha jong chun aloipan apuidohna chu ahebep in ahi. Lou le ai ho chu achon chule aneh dingin nehthei jong tampi achohpeh in amani jong ahung kile kit lhon tan ahi. Ahung lhun lhon in Mimin in jong, Kim, bolpeh thei lah adang umlou hijo, lou le ai hi themkhat hi kilah in atin. Chuin Kikim in jong kiphalam tah in, Cho, umin, kihung dampai ta dinga ipi lou le ai nagachoh khoh khoh ham tin aseiyin. Aloinu Hoineo in jong, Kim, kiphalam hih in, min napeh le kilah le chun ahi jenge tin aseiyin ahile Kikim in jong kiphalam tah in, Kipa um e, ale umin atin akilah tan ahi. Kikim in jong lou chu anen, nehthei ho jong chu akihom uvin, ane uvin, akihoulim tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Thangchan jong, Phat jong ageisang tan, eiho jong iche uva pha hitalou ham tin aseiyin ahile Lamsin jong, Kei jong in kakile vah lou le ka inkote ana lungdong uvinte tin aseitan ahi. Amaho jong ahung kipatdoh un Lamsi chun, Kim, lou chu nalo lo in lang, damlou lo in lang, college jong hung kai lo lo o. College nahung kai lou le mi khat in tou ji, um ji ahetapoi e atin ahile Mimin in Lamsi chu ahin mitlhep don in ahi. Lamsi chun, Henge, hung damlou lo o, nidang le kimuto kit taute, mangpha uvin atin, amaho jong achedoh tauvin ahi. Kikim le Hoineo jong lungdong tah in aum den lhon in ahi. Lou aneh phat in Kikim jong ahung ol lhah in in langa akile kit tan ahi. Langkhat a SP Mangcha jong duty akichai phat in in lang ahung kilen, akisutheng in sofa chunga chun akichol tan ahi. Chupet tah chun achapa Mimin chu insung langa pat a ahung potdoh in, aman jong, Boi, khatvei hung touvin, kasei nom aume atin, Mimin jong apa koma ahung touvin ahi. Mangchan jong, Boi, ven, nang jong nahet soh kei ding ahi. Masanga drugs tampi kiman ho le jan hi vela mithi gamla kimu ho jong chu news a nana mu soh kei ding katahsan e atin. Hijeh chun chingthei in hinkho hi ngolhoi tah le jalen tah a manphat ahitapoi. Nungah gollhang nahinauva jong nakidei nakingai diu chu asalha ahi, Pathen thilpeh ahi, keiman khamna ding tha kaneipoi. Hinlah chingthei tah le mi vetjui thei tah a hinkho naman u angaije. Kichen masanga bol ding, bol lou ding nahet u angaije. Hinkho a khatvei minset ito kalse chu suhmang ahahsan ahi. Atin Mimin in jong, Henge hepa, nasei ho chu nit ding got nange, atin. Kaloipa Thangcha koma khatvei gache tadi inge, atin ahi. Apan jong, Henge boi, gache vah inlang hung kile vah in, atin ama jong akingaito den tan ahi. Phat le nikho achal in Kikim jong ahung damdoh tan ahile nikhat hi Lamsi jong achanga aum nom lou jeh in, kihuilha tagoma amaho in langa dinga angaichat lhon dan thu chu Hoineo in jong Kikim chu ahetsah tan ahile Kikim in jong, Kati lou jong bah hi he, ina um jong khom um e. Neo, nang ana che masan lang kin, bol ding toh ding ho hin kitoh chai ing kating, ka inkote vadoh jou nung sang teng hung nange, achuti lou le in soldoh lou diu ahi, atin chun Hoineo in jong, Ahijongle la hung kinol jep mo, atin ama jong kipatdoh tan ahi. Kikim in jong toh ding jouse kitoh chai in, a inkote avadoh soh kei phat in ama jong Lamsi te in langa dingin akigo tan ahi. Lamlen a gari anga in ahile lamlen gal lang khat na masanga ngampute ho khut na ana huhdoh mipa chu bike na ana tou a, ama anung ngat na phone a mi toh ana kihou chu ahin mu tan ahi. Aman jong mipa koma chu che ding atin ahile amasanga car khat ahung kinga chot in ahi. Car a kon a chun ngampu loi ho ahung kumlha uvin Kikim in jong kingaise tah in as atin lamchom langa pel ding atile ngampu loi hon Kim, ipi chu keiho neimu man uva lamchom lang tah neipel u ham, hoiya nache got nam, hung o keihon nahung thah uvinge atile Kikim in, kei hoiya che le che lou nangho kisah lunggim ngai ham, ipi dia lampi lampa lai mi nahi ti bol ham tin a-eu jah jengin ahi. Ngampu loi hon as Kim, lunghang hih tang o, amasa chu loipa ngampu um jeh a hitia chu alou thei lou uva kabol u nahi, ngaidam atin. Chupet tah chun ngampu loi hon Kikim hetlou kah a ngampu chu phone abol un Kikim toh aumkhom dan thu ho chu aseipeh un akou phei tauvin ahi. Kikim in jong kakino e, kihouna ding phat kanei hih e atin auto hung khat chu akham in ahile ngampu loipa chun driver, ama hi kanaonu ahi bouve, kakilungnop mo to hon jeh a lunghang ahi bouve, keihon jo teng hung thah tauvinge che tan atin. Chuin driver pan jong start abol in ache tan ahi. Kikim in akou vang chun aja tapon chuin lunghang tah in ipi ham nadei u, gangchel in kalampi a kon in potdoh uvin atin ache mang go tan ahi. Kim, khongai te atin gah tuh ding atile anung langa kon a chun aban ahung kikhoi in chuin ama jong akinglen akinunghei in ahi ahile masanga ana vopau ahi chu ahet phat in lunghang tah in, hiche numei toh ipi nakisamkaina um a kalampi uva nahi ti suboi jing u ham atin alunghang jah in ahi. Mipa chun olmo lou tah in ipi aboi um ham tin ahin sei tan ahi. Chuin ngampu loipa chun aboi aum aum lou nang kisah lunggim ngai ham hang atin a-op chu asotpeh tan ahi. Mipa chun olmo lou tah in aumchan u chu aven. Kikim mu lou kah a ajacket chu ahodoh le asunga meithal apoh chu ahin mu tauvin ahi. Chuin amaho jong atih u ajan athip chet tauvin ahi. Mipa chun gollhang ho nommo sa hih in lang, ken ama hi kipui tange na atin. Kikim koma chun nao, hoiya nache got ham, hungin ken nahung thah inge atin. Kikim jong mipa bike chung chun akaldoh in akipatdoh hon tan ahi. Ngampu loi ho chun sei ding helouvin amoh vet den tauvin ahi. Kikim jong lamsite in alhun phat in akumlha in kipah tin, he o, kakipah e, nang um hih le chun nivei jen kahinkho i ati ding kasei thei poi atin. Chuin mipan jong, tulai khang hi apha tapon, chingthei in lang, tukal nachangin moh vava tahen atin. Che ding atile Kikim in jong akhut chu atuh loi chel in ale, he o, namin beh neiseipeh tang o atile mipan jong kamin John ahi atin ache tan ahi. Kikim in jong nuisevin alhum mang gei aven. Lamsite na alut in ahile aloite nin jong kipah tah in ana lamto hon in ahi. Kikim in jong athilto ho chu aloite ni komin asei in ahile amani jong mipan Kikim akithopi hon dan chu akipah lheh hon in ahi. Hitia kipah tah a kihou jing lai uva chun lamsin, Kim, thil khat sei inge, nommo vang sa hih o na atin ahile Kikim in jong, hin sei tang o, ipi ham, ipi nommo kisahpi ding ham tin asei tan ahi. Lamsin jong, Kim, imacha nahet phah lou ham atile Kikim in jong lungdong tah in, ipi ham Lam, ipi nasei na ham tin asei tan ahi. Lamsin, Kim, mi min in hibanga nalungset nakhoto a idia kihetmosah nahim, ole nahet lou tahbeh ham? Kammol hin numei toh jong kikha hilou jeh a sei ding sah ding jong hetlou hin. Alungsetna nahetpeh lou phat na keini jah chu pumpum a asei dia eingansi hon ahi atin. Hoineu in jong ahin jop pai in, atah e Kim, mi min in nalungset mongmong e. Numei hijat nungsun a nang koma lungsetna thu ahin lel. Miching jong hikit, them jong them kit, mipha jong hikit, navang apha mongmong e atin. Atin Kikim chu aven ahile Kikim chu upoh le helin thipbeh chan aumin chomkhat jouvin ahung nuiyin, natot them hon e, eiti tobang michaga migenthei kon ipi ding jong eiti ding ham, chule amatah in jong seilou a iti jong katahsan thei ding ham atin. Hoineu le Lamsin jong sei teitei hon le kihetkhelna aum kha dem atin thu chom chom in akihou tauvin ahi. Hinlah Kikim thusei dan a pat na chun phatah in kisei le Kikim jong adalou hel ding chu ahet hon jeh in amani jong akipah lheh hon in ahi. Phat ageisang phat in Kikim le Hoineu jong lamsite in a pat na ahung potdoh hon le auto khat ahung chen in akikham hon in inlang ahung kile hon tan ahi. Ajing in college kikhen khen in Kikim, Hoineu chule Lamsi ahung kilhon un kihoulim togom in ahung hung un ahile Lampanga mi minte ho ana dimset chu ahin mu tauvin, Hoineuvin kate, umin tuchan geiya nana kile lou lai ham atin. Mimin in inlang kile na dinga jong maval jep bol ding umlou, hiche jeh a chu chulai chomkhat kana din lele u ahi atin. Hoineuvin jong ale umin hung o, hiche lai gei khu kilhon ute atin, amaho jong ahung kilhon tauvin ahi. Ahung hung un ahile Thangcha chun Hoineu chu aga khoi jot in amitsi at jot in ahile, Hoineuvin jong aloinu Lamsi chu akhutna atingin amaho chu anunung un Mimin le Kikim amasat sah tauvin ahi. Mimin in jong aloiho chu agamlhat thim phat in Kikim koma, Kim, kasei nom um chu atile Kikim in, Ipi ham umin, hin sei jeng tang o atin. Mimin in jong, Kim, Hoineu le Lamsi in ima asei lou ham atile Kikim in jong kihetmo sah tah in, Ima asei lhon poi atin. Mimin in jong Hoineu chu aga ve sal in ahile Hoineu in jong seiloi in tia action a ahin tho a ahin no chu amu tan ahi. Mimin in jong adip akidop pumin, Kim, anopmo nan vang sang hih lang, Hoineu le Lamsi a kon najah lou hitah jongle kei a kon in jan, seilou ding kati jongle ka im jou pon, ken nang kalungset e, ahithei ding le gel thei min lang, kalungset e, neisanpeh in atin athip chet tan ahi. Kikim in jong lungdong tah in Mimin chu aven ahile, amit asingin chat louvin adingin akithingthing jengin ahile Kikim chu anuh ija val in anuijin. Hinlah Mimin in mudoh le nommo asah ding ahet jeh chun anuijat lheh vang chun akitimin ahi. Kikim in imacha asei lou phat in chun Mimin chu ajahcha val in bol ding ahet lou manin, auto lhai lai ho khat chu akhamin Kikim koma, Inlang nakile gon talou ong na Kim atin. Kikim le Hoineu chu auto chunga chun ahengdoh in bara jong apen asoldoh tan ahi. Kikim le Hoineu in jong lungdong tah in ave lhonin aloi hon jong Mimin umchan chu lungdong tah in ave uvin amani jong kipatdoh lhon tan ahi. Aloi hon, injo a na umchan chu ipi nabol na ham atin, aumchan chu athopi un anu chikah kah jeng un ahi. Thangchan, ipi dinga gari chu nakham a nasoldoh pai ham atile Mimin in, kahe hih e, hung o, del loi ute tin gari ahol in ahile, kenga ahung nauva gari anung lang peh a ahin dalhah u chu ahin geldoh in aman jong bol ding helouvin amo um den tan ahi. Kikim in jong gari a atou pum hon a chun aloinu Hoineu chu aga sih jot in, Nangnu hi ong, namai kha ding chu kikilhon khom khom a neina dalhah atin. Hoineu in, Itia kadalhah ham, nangni nagan jep hon jeh a namasat hon thu bou hi atin. Kikim in, Nakimitsi a to dot dot u chu kahin hisah ham atin. Hoineu in jong lungdong tah in, Hang, nang jong namu ham atile Kikim jong hanseuvin akasudot in ahi. Amani jong in ahung lhun hon phat in Hoineu in jong Kikim koma, Kim, ale iti nagel ham atile Kikim in jong imacha donbut le helin a inlang chu akijot tan ahile, Hoineu in jong Kikim chu lunghang a ahisah in alungkham lheh in ahi. Jan langa call abol jongle Kikim chun phone chu apick mong mong tapon ahile Hoineu jong alunggim lheh tan ahi. Kikim in jong koimacha phone pick talouvin, bol ding ho jouse kibol chai jou nungin matah in akimun in akingaito tan ahi. Mimin thusei ho chu agelin, lungsetna a kon kikangse ding ati vangin Pathen thilpeh lungsetna le ngailutna chu ama a jong beh ahitah jeh chun akikangse thei tapon ahi. Ahinkho chesa a Mimin ama a dia apanlah dan, angailut dan, akhoto dan, ahebol dan ho chu agelin ahile ama jong aki-oi tapon, achaichai nan Mimin lungsetna chu sanpeh dingin akigel lhan ama jong kipah tah in samang ajal tan ahi. Alangkhat langa Mimin jong a imutna chunga imu lha thei louvin akigelin, alungsetna ho chu seida hitale atin, alungsetna thu asei chu akisi in ahi. SP Mangcha jong sa asah jeh chun veranda a atouvin huilhi nemnu chu akimutsah tan ahile, asakhao a apoh phone chu ring ahung gingin aman jong aven ahile unknown number ahi jeh chun chomkhat kingaiton ala tan ahi. Hello. Hello, SP. Hou pu, ipi ham nasei nom, sei loi loi in, kihouna ding phat kanei hi. SP, kathil namat ho chu ijat na billing nahin lhadoh dem? Crore 1, crore 2. Seiyin, nadei jat jat, nahinkho a nalodoh lou ding jat jong kapeh thei nahi. Hou pu, kei hi police dang banga sum le pai a choh thei police officer chu nahisah ham? SP, phaten ngaiton, nangni jeh a bou hitia kasei hi. Hichong hi kei dia jachat umtah ahi. Midang khat hile i ham ka ngaito a, ka thil chu sotna kei koma hung lhung kit ding hitai. Chule kei toh kidou ding ngaito hin, kei toh kidou ho hinkho i ka lo ji na het chu la. Kei toh kidou ho hinkho hijat leiset na kon ka thai mang vanga police hon i nei lo thei uvem? Ima nei lo thei lou piu chu. Haopu, pasal ni hile ka masanga hung in lang cho chu hung seiyin. Phone a kigih to jot jot hi pasal chonna ahipoi. Chule na het ding khat chu, gamsan akhonung athipin, mihem in akam athipi ti vang hi na geldoh apha ahi. SP, tunia pat na hin nikho na sim pat thei ahitai. Khonung tengle warning eikipe poi tin vang nei oimo hih in. All the best. Same to you. Good luck. Atin phone chu athat tan ahi. Ajinun, he o, koi ham atile, Mangchan, station a chapang hon phone hin bol uva kaga kihoupi bou chu hung o, phat jong geisang tan, imut ding ngaito tate atin amani jong insunga alut lhon tan ahi. Ajing a chun Kikim in Hoineo chu college a dingin ahin ngah pah tan ahile, Kikim kipana chu nidang toh kibah lou phat in Hoineo jong alungdong lheh in ahi. College alhun lhon in Kikim jong sun nilhum in mi khat hol bangin akhodah lele jengin ahile aloinu Hoineo chun, Kim, ipi nati ham atile Kikim in lungnom mo tah in, ipi dinga hung lou va ham, kakihoupi nomna khat aume atin. Hoineo in jong angaichat chu ahet phat in Kikim koma, ana um o, khatvei kahung pai jel ding ahi atin alhai mang tan ahi. Kikim in iti akou vang chun ajahpeh tapon ahi. Hoineo in Thangcha koma, Mimin ida college hung lou ham, Kikim in akimutopi nom e, kikhen tengle pah nga kana ngah lhon ding ahi, hung tete lhon tah ong, nahung lhon lou le atin alhai mang tan ahi. Thangchan jong thu umdan ho chu Mimin ahetsah tan ahile, Mimin in jong kipah tah in agari chu akiman in college lang ahin del tan ahi. College kikhen in park lang chu ajon lhon tan ahile, gal a pat Hoineo le Kikim ana tou chu ahin mu lhon tan ahi. Thangchan jong chen, phaten gakihoupin atin, Mimin in jong ajachat jeh chun, Bai, nang jong hung o atile, Thangchan aloipa Tukhuh chu olchan abengin, Mingol, chen katile chele chun ahi jenge atin ahin sonlut tan ahi. Hoineo in jong, langa khu kana ngah lhon ding ahi atin, Thangcha umna lang chu ajon in, Mimin le Kikim chu phat ape lhon tan ahi. Amani jong thipchet in apao masa ding jong umlouvin, huilhinem nu le chungleng vachate ham gin lah chun atou lhon in ahi. Kikim in, He o, hung kikhen nai tang o, nei kichat ham atin. Chutah chun Mimin jong jahcha akisan akikhen nai tan ahi. Mimin in, Nao, kahung gei em atile, Kikim in alu apei in, Keini jong kalhun pan bep lhon ahi atin. Kikim in, He o, nalunggel jouse kangaicha jouva, idia kei lunggel ngai dia nahung lou ham atin. Mimin in, Nao, chuti chun gel hih in atin. Kikim in, Ale, idia college nahung lou ham atin. Mimin in, Kadam thim hih in tin, kaluchang jong na thim thim, kakho jong sih thim thim, hijeh a chu college kahung lou ahi atin. Kikim in, Hoichem, nadammo tahbeh ham, gatham nge atin, Mimin dehpang chu athampeh tan ahile, Mimin chu akipah val in, ajachat toh atahsa chu apum in akithing jengin ahi. Kikim in jong Mimin chu avechang mel in, Nadammo ahile ipi ti tua nahung ham atin ahile, Mimin in jong ajousei ahijeh chun, sei ding helouvin a ung in akichai tan ahi. Kikim in, He o, ven, lungset neichan chu kakipah e, kachan dia jong lom ahipoi, hinlah ka insung dinmun nahetthem lou joh hinte, athah a lung nagel phat kit ding kadei e atin. Mimin in, Boi, na insung dinmun jeh in kisong lel hih in, nanu le napa leinopsah nan kibol ta jongle nang nachuti lou chu la atin. Mimin in a insung dinmun thu ho ima jouse ana hetsoh kei chu Kikim jong alung adong in akam kaden tan ahi. Kikim jong miching ahijeh in, He o, hichan gei nahet jou nunga lungset neichan ahijeh in kakipah e, hinlah nachun le najoten eiphal lhon ponte atin. Mimin in, Boi, neisanpeh popo le kachun le kajo a kon boina imacha um ponte, hiche vang hi na angsunga kakitep ngam e atin. Kikim in, He o, ichan geiya neilungset ham atile, Mimin in, Boi, kalungsetna hi asang val in thu le lan kahil them jou poi, hijongle leiset thilsem, ju le va, ni le sa, huilhinem nu chule chungto nisan henante atin. Kikim jong akigel in, He o, hichan chana neilungset ahitah le, khonung tengle kalhisona ding kagenthei kibeina ding vang neilhut lou jen in, imajouse nasei bang hitahen, ati ahile, Mimin chu hiche thu ajah jah chun akipah valin alhisoh louvin milah salah thu umlouvin Kikim chu akol jeng tan ahi. Hiche pettah chun aloinu Hoineu chun, Ahem, ahem, Thang, drama jong anomin phat jong ageisang tan kile thei hitalou ham, atile Thangchan, phat jong geisang tan ni jong lhum ding hita, kile jong kile thei hita chu, atin. Amani jong jachat tah in akilha loi lhonin Kikim in alungthim a, chinu mong mong hi ong eikimai kha ding ahi, atin aloi teni umna lang chu ajon lhon tan ahi. Kikim in aloinu Hoineu chu apang tah asipeh in ahile ahung peng jah jengin Thangchan, ipi ti ham, atile Kikim in, ima helou pi chu Sihmi in ape hi bou chu, atile Thangchan, hoilai ham, hoichem ken ga ve nge, atile Kikim in, nangho vet thei nalai ape helou pi chu, atin ahile Mimin jong ahung nuiyin, hung o nung thah lhon nge, atin amaho jong gari a akaldoh tauvin ahi. In gei aga thah lhonin amani jong ahung kile lhon tan ahi. Hiche nia pat a chun Mimin le Kikim jong chun lungset hinkho ahin mang pan lhonin phat le nikho ahung chal chal in, Mimin le Kikim kingai thu chu Ngampun ahin hedoh tan ahile ama jong alung ahang valin a-eu jah jengin aphone chu aladoh in mi khat call abol tan ahi. Ngampun jong lunghang tah in, kapeh ding, kapeh ding natin, pela neipe pon, sum le pai le thil lah kakoma konin free in nakilah lah jengin, atin a-eu jah jengin ahi. Langkhat langa Kikim jong Hoineu tena ache chu in lang ahung kilen insung ahung lut in ahile, anu thah nu chu mi toh phone a ana kihouvin nui pumpum in, henge, henge, nang ding hi koimacha ding hipon te, tutua hi khansol ding hi ana kilah in, atin Kikim in jong donse louvin insung in alut paipai tan ahi. Anu thah nu jong mi toh phone a akihou chai jouvin, Kim, boi Kim, atin akouvin ahile Kikim in jong, ipi ham henu, tin ahungin, chuin sum apen, boi, chen lang bazar in me ding gachoh o, tuni lhah me ding aumpoi, atin, chuin Kikim in jong, henge henu, tin sum chu alan ahung tan ahi. Kikim jong bazar lang jona lampi a ahung jing laiyin, Ngampu le aloiho chun Kikim chu amanun gari a ahenglut un adah acham louvin apui mang tauvin ahi. Kikim jong itih kitoma apen vang chun pasal thahat ngen ahi jeh chun imacha alona ji ahetapon ahi. Chomkhat jouvin hut khat in gari chu ahung kinga tan ahile Ngampu chun lunghang tah in, ipi nabol ham, tol loloi jin, atin ahile, gari tolpan, boss, amasang lang khu ven, atin Ngampun jong aven ahile, lamlen lailung tah a bike na jon olmo lou tah a ana tou chu ahin mu tan ahi. Chuin Ngampu jong lunghang tah in, hiche mihem hi tuni akichaidoh loule kalampi jousen eisuboi e, atin akumlha tan ahi. Ngampun jong a pistol chu asatdoh in John chalpang toh chun asuton, nang hin kalampi jousea neisuboi jing kei, tunia hi nahinkho kichai ding ahitai, atin. John chu Ngampun pistol a adoi vang chun olmo lou tah in bike chunga chun atouvin ahi. Chupet tah chun John nung langa konin car li le nga ahung kinga. Car sunga kona chun galvon lhingsetna kivon meithal hoi tahtah kichoi mi tampi tah ahung kumlhan Ngampu chu adoiyun, na meithal koilhan, na meithal koilhan, tin ahung kisen tauvin ahi. Overpower abol phat uva chun Ngampu jong ati ajan ameithal akoilha tan ahi. John jong olmo lou tah in achen car sunga kona chun Kikim chu agapuidoh tan ahi. A commander puvin John koma, John, ipi thu um tam, atile John in thil umchan ho chu aseipeh in Kikim chu adah cham louva ahin mat u chu aseipeh tan ahi. Hitah chun a commander pu chu akou jah jengin anoidoh ho koma, hiche loi hin akal kal, hiche tobang ho anung bol kit le hel nadiuvin hilcha un, atin ahile, amaho jong akipat un Ngampu loi ho chu akailhauvin, lampanga a-opsah un, bahse jep in ajep tauvin ahi. Avei lih pai diu phat na chun a commander puvin, khai, aphatai, atin. Ngampu le aloi ho koma, gangchel in kamasanga konin potdoh un, achuti loule kakhut a nung thi tei diu ahi. Chule, tukal hiche tobang dinmun a hi kimuto kit leu khatcha kahing hoilou diu nahi, atin. Ngampu le aloi ho jong apotdoh tauvin ahi. A commander puvin, John, Jacob, nangni nao hi in gei aboi louna dingin kathah lhonin lang camp langa hung kile loi lhonin, atin. Amanin jong ahung nao car ho khat chu ala lhonin Kikim chu in gei ahung thah lhon tan ahi. Bazar a me ho ahin chopauvin in ahung lhung tauvin ahi. Gari gin ajah phat na chun window in adahdoh in ahile Kikim car a kona ahung kumlhah chu amun lungdong tah in aven ahi. Kikim in jong, kakipah e, he o teni, atin. John jong, Akihei jin ahile gal a pat window a Kikimnu Thahnun ahin vet u chu amun, aman jong lungdong tah in aven ahi. Kikimnu Thahnun vang gal a pat ahi jeh a chun window glass ho toh chun asunga tou teni chu koi ahi vang chu ahechen thei pon ahi. Chuin John teni jong akile lhonin Kikim jong kipah tah in in a ahung lut tan ahi. Thusim akichai tai, aban part teng Mimin le Kikim kilungsetna ipi tia, John le akikah lhon thu ipi uma, Mangcha le Haopu kikah ipi ahung ti dem, nahet nom le aban part ana nga in.